Hais, yog koj nyiam zoo ces hais, tam sim no yog tias koj hais tau lo lus no lawm ces kuv thaij tau no no ces kuv yeej ntseeg kiag koj li os. Hais los, cog lus me, koj tsis pub kuv tso na. Koj tsis pub kuv tso mas koj yuav tsum cog lus rau kuv kom khov khov mas hnub no wb muab kaw pov thaij cia no. Mas txawm li cas no no los kuv yeej paub tau tias yog koj es yeem no ces kuv tsis tso li no. Kuv tsis tso tej dab laug lawv los kuv yeej tsis qhia li thiab no no. Ces kav chaw wb cia li muab ua wb npog twj ywm cia mus xwb, zoo tawb quav uas muab vov kiag cia xwb no. Ho yog tias koj tsis yeem hais li, koj yeej tsis qheb koj lo lus no li no ces kuv yeej kawg tso. Ces kuv tsis tso los kuv yeej muab coj los mus hais xwb xwb li no. Kuv coj los mus hais kom tag rau qhov tias ua no mas kuv muab xav mus xav los mas muab xav tau ntev hnub los no mas ub mob hlwb dhau. Xav tias ntshe uv tsis tau li lawm. Txawm leej twg los yeej uv tsis tau ib yam, txawm niam dab laug ua rau dab kub los dab kub yeej kawg npau taws li no. Yog muab hais ncaj qha hais raws li qhov ze ze na. Mas koj puas cog lus rau kuv mas, cog lus me. Kuv ua cas rau koj kuj tau, ho lub neej no ces kuv yuav tag nrho koj. Hais txog ib tsawg lub me khaub tsheb pom, los yog tsawg me tus puav qaib cov muag pom, yam puav khoom ces kuv muab, kuv txaus siab muab koj mam yuav, kuv tsis txaus siab muab ces koj cia li tawm dawb tawm do koj. Koj cia li tawm dawb tawm do hnav kiag ces khaub ncaws qhov quav xwb, khaub ncaws twb muab tsis tag thiab. Yog kuv tseem pom koj tham ib zaug tias yog tham hluas nraug los yog tham txiv neej no na puas yog? Nco ntsoov yog li no mas yuav ib yam li koj hais no, yog li no no ces tej zaum kuj tsis tso thiab. Ces rov loos li koj hais no na, nco ntsoov na. Koj sawv ntawm qhov rooj koj kov xov tooj koj kuv naj nyiv npais koj, nws tsis yog ib zaug xwb, muaj ntau ntau zaus los lawm na, ces kuv kuj yam pub rau koj thiab mas. Yog li ntawd no ces tau loos li ntawd tso kom tias hnub twg tias koj txawm rov ua ntxiv thiab no ces kab tias ua li hais ntawd ntag, koj cia li tawm dawb dawb tawm do do, koj txhob tawm tsam no kuv hlo li os. Koj tawm tsam kuv ces koj tawm dawb tawm do xwb ces cia li yuav li ntawd xwb. Kuv mas kuv tsis xav tsim teeb meem nrog ib tug leej twg li na. Kuv tsis nyiam phem, kuv nyiam zoo xwb, qhov twg los kuv xav qhov kom zoo xwb. Yog tias wb tsis sib hlub lawm ces cia li sib hais hu neej hu tsav hu kwv hu tij sib tham ces ntug cub ces nyias mus nyias xwb, wb tsis txhob mus sib tsim teeb meem ua li no mas. Txawm kuv ua rau koj los yeej mob koj nqaij, koj ua rau kuv los yeej mob kuv nqaij ib yam nkaus li os. Tab sis mas twb yog kuv txiv neej tsim nyog mas yog kuv haj yuav tus ua rau koj, tab sis koj ho yog tus ua rau kuv no ces twb yog kuv zam txim pub koj. Yog ib txhia txiv neej tej zaum koj kuj mag lawm los kuj tsis paub thiab. Ces yog muab hais mus hais los ces twb yog kuv zam txim rau koj ntau zaus, koj ua ntau zaus los lawm lauj. Ces tau loos ib yam li koj hais ko, yog li no ces yuav li koj hais ko. Ces wb tham xaus lus li no na, ces hnub no koj kuj tau cog lus ua pov thawj rau kuv, hnub no yog lub uas tsawg hli ntuj, saib saib. Lub 6 hli ntuj vas thib, lub 6 hli ntuj, hnub no los yog vas xaum, hnub no vas xaum vas thib 18 lub 6 hli ntuj na, koj cog lus rau kuv no hnub no na. Yog tias tseem muaj ntxiv thiab no ces muab qhov no coj los hais ces koj txhob tu siab lawm koj cia li tawm xwb. Kuv mas kuv tsis tsim teeb meem rau koj lawm, kuv ntshai koj tsim rau kuv xwb. Qhov kuv tiv thaiv no mas kuv yeej muab pom muaj npuav hnias ntau ntau tsav ntau yam los lawm tsam kuv yuav tsis hais koj ces cia koj ua ntev thiab ntev. Yog koj ho cia li tso tes plaub, neb sib tiv tauj tau neb sib nyiam, koj cia li khiav dawb khiav do yam koj tsis rhuav wb lub neej, koj tsis tsim teeb meem rau kuv, neb tsis koom tes tua kuv pom los yog neb ho tsis koom tes koj tsis los kuv, koj tsis ua phem kuv pom no ces kuv kuj tsis hais li cas li thiab no, kuv kuj yog ib tug neeg zam txim rau koj thiab, tej zaum kuv kuj tsis ua teeb meem rau neb li thiab no. Tab sis mas yog tias tsam koj nrhiav hau kev tsis tawm ces neb cia li khwv tswv yim phem muab kuv tua pom, muab kuv los pom. Thaum zoo li no tuaj no ces kuv los kuj txoj kev no los kuv kuj tsis xav ntsib, tsis tas los muaj npuav hias yuav puas pom dhau los lawm thiab ces kuv thiaj li xav tias kuv yuav tau los hais. Teeb meem tshwm sim loj tshaj ces yog lub xov tooj tuaj ntag, xov tooj ib qho tau zoo qho tau phem. Xab maim no ces kev tham ua nkauj ua nraug ces lawv yeej ua hauv xov tooj xwb, lawv yeej tsis yog hais tias yuav mus sib ntsib kiag no, lawv ua hauv ua ntej tag mas lawv mam li mus sib tiv toj, lawv mam li mus ua kiag no ces nws yog ib qho yog hauv xov tooj xwb los yeej yog tham lawm. Tab sis mas qhov tias yog xov tooj xwb ces kuv twb tseem zam txim tau rau koj ces tau loos au li ntawd kiag xwb ces tso tseg li no. Lwm hnub yog tias hnub qab nram ntsis twg yog tias kuv rov qab ntsib rov qab saib tau koj pom koj rov ua no ntxiv ces yuav li ntawd na. Qab tias tsheb los kuv yuav tag, ub no kuv au tag huv li na, hais li ntawd rau koj paub na. Koj cog lus rau kuv tas li no ces yuav li no xwb. Ces kuv los yog li koj ces tus Facebook koj no los tua los kuv tsuas yog muab tua xwb, tej zaum kuv kuj tsis loo thiab. Tej zaum cas los kuv kuj yuav tau muab tua thiab. Muab tua kom nws tuag kiag mus thiab, qhov tias koj txhob mus nkag tau lawm thiab, rau qhov tias tsam ib hnub twg ces ho yuav yuj koj lub siab thiab. Kuv mas qhov kuv hais koj no mas kuv yeej ntshai tias tsam wb lub neej tsis zoo thiab koj ua li no ces wb lub neej lawv tias muaj xyob txhiaj no na, muab hais meej meej tseeb no rau koj na, ces ua dab tsi tsis raws tes ces kuv tsis nyiam. Tej teeb meem no ces tej qhov no ces yog teeb meem me me xwb mas tsis tau tshwm sim tej no los. Ces kuv thiaj li tias muab hais ua ntej tsam ntsis muaj tej yam tsis zoo, kuv ua qhov twg kuv xav ua kom tau. Kuv txom nyem txaus lawm, hnub no kuv xav ua kom zoo, xav ua kom muaj noj muaj haus, kuv tsis xav tias kuv ua kom kuv txom nyem no na. Ntxiv mus, kuv xav kom tau ib tug poj niam tsheej haj txim txiaj log, txhob mus ua dog ua dig ua plees ua yi na, tej no koj ua tsis tau dab tsi los lom zem rau nej kawg, tab sis plab tsis tsau ib ntsis. Thaum ntej mas muaj suab luag tab ib ntsis muaj suab quaj thiab, thaum ntej mas muaj suab luag ib ntsis yus ho muaj kev tuag thiab no, nws zoo li ntawd thiab no. Kev tuag cas thaum lawv ntes tau txaj ntsej txaj muag ces yuav yus mus noj yeeb noj tshuaj thiab lauj no na, yuav tau quaj thov lawv thiab lauj, lawv muab yus khi lauj no na. Mas nws yog ib yam tsis zoo rau yus, yuav ua mas yuav yam zoo zoo xwb, tau loo li ntawd.